Lero pa Nyasa Voice Box, Bambo Besta Kanyama akufuna kulankhulapo zimene ananena olemekezeka mdziko la dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika akunena kuti msewu wa M1 pakati pa Lilongwe ndi Blantyre suli bwino. A President amadandaula kuti kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe ayenda 6 hours. Ndiye pano a Besta Kanyama akunena kuti iya ya President musadandaule kwambiri chifukwa chokuti amalawi ambiri amayenda msewu omwewo ndipo at least inuyo mwayenda 6 hours. Ena amatha kufika mwina 10 hours ali pa msewu. Peza kuti munthu basi wakwera mamawa koma basi osanyamuka mu Blantyre mpaka na masana koma akafika mu Lilongwe ndi usiku. Komanso amalawi ambiri samangodandaula kuti msewu wa M1 suli bwino, akudandaulanso kuti ma transport ndi odula, ndipo zimene za President ngati mtsogoleri mmene kuti inuyo muchitepo kanthu. Tili limodzi pano pa Nyasa Voice Box tamvera akulu amenewa, ndipo akamaliza timati musangochoka mwachizolowezi mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Titelo choyambirira kuti moni kwa Malawi nonse konse kumene muli amene muli mdziko lino la Malawi ngakhalenso mayiko akunja, nditero kuti muli bwanji. Ineyo kunoko moyo wamphamvu wathanzi zisomo zokhazokha ambuye akutikondera. Mtsiku la lero pa 8 May 2026 ndafuna ndingulankhulapo maka zokhudza kulankhula kumene a Profesa Arthur Peter Mutharika analankhula. Chimene ndikufuna ndilankhule makamaka potengera amene iwo adafotokozera. Nkhani yawo idayamba kwambiri kuti ayenda 6 hours kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Sindidziwa kuti ino amalawi anzanga ena mwa inu mwachimva bwanji, mwachilandira bwanji. Ineyo kumbali yanga sindinachilandire bwino kwenikweni pa zifukwa. Ena mukhoza kupereka zifukwa zanu kumene ndipereka zifukwa zanga. Choyambirira ndinafuna ndikhale funso kwa Mutharika kuti kodi inu mnafuna kuti ulendo wochoka ku Blantyre ufika mu Lilongwe mwende mawaza angati? Andisikoyamba kukhala President akandika chiwiri, kodi kumbuyoko mmenda mawaza angati? Funso langa lili pamenepo. Komanso funso lina lachiwiri nafuna ndifunso kuti msewu umene muudandaulawo wapangidwa zaka ziti? Kodi wakalekale wakamuzu kapena wamangidwa mu nthawi ya Abakili Muluzi kapena wapangidwa mu nthawi ya Abingu kapena ino amene a Joyce Banda kapena nthawi ya Chakwera? Mungabwere nkutiyankha. Mwachidule nona ngati unena kuti ino si nthawi yomadandaula ngati muli kotsutsa boma. Panopa mafuna tikukumbutseni kapena kukumbutseni Arthur Peter Mutharika kuti muli kolamula na amene mulamula ndipo inu na amene muli pa chiongolero. Pali zinthu zina zimene sizifunikanso muzibwera nkuluza dziko chifukwa zizingopangitsa kuti anthu mwina atayena chikhulupiriro chifukwa inu munabwera kudzakonza zimene zidafunika mutakonzazo. Chifukwa ngati msewu unamangidwa mu nthawi ya Abakili kapena mu nthawi ya Bingu, ndezi mafuneti zidzifunsa mafunso kuti ilipo misewu ina imene idamangidwa mu nthawi ya Kamuzu ina idagwitsa ntchito iyi ya lero ikutha chifukwa chachani? Chabwino ngati utakhala kuti ni msewu umene adapangana Akamuzu, kodi maboma onse amene akhana alamuliro choka nthawi ya Abakili ukafika lero ndi kuti agwira ntchito yanji? Ndiye zinthu zina ngati inu kholo ngati President zinafunika kuti mwina osamazilankhulanso andi ndikhulupirira kuti muli ndi ma-advisor ochuluka amene anafunika kuti azikuthandizana kwambiri makamaka pa zolankhula. Ndipo kuti mwina nkutheka kuti nzeru zopita ku sukulu nzobadwa nazo nzolekana poti amatero kuti sukulu imangochotsa umbuli koma uchitsiru umakhalira. Mwina nkutheka kuti amene sakulangizani ku sukulu adapita koma ndi zitsiru. Ulendo muudandaulawo iniwo mungudandaula mabampu mwina potengera amene mthupi mwanu mulili, koma muzidziwa kuti ifeyo ngati nzika za dziko la Malawi tudandaula mitengo. Iniwo bolani mudandaula koma kuli kuti iniwo mwendera misonkho ya anthu kapena mwenda galimoto yaulere chilichonse chimene mumendera chimene moyo wanu umagwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku chimakhala chaulere chimene ife timakusonkhana ndalama. Pamene ifeyo ngati Amalawi yeni chilichonse chimene chimatichitikira pa moyo wathu kapita ku Blantyre abwera ku Lilongwe kudya kumene ndi china chilichonse chimene chofunikira munthu atapanga zimayendera mthumba. Ndiye mukamalankhula muzisiyanitsa kwa mwini osaukayo ndi inu amene zanu zidayera ndipo musambira omu padakali pano.
nati ntelo nena kuti ena afe timavutika kukhala m'mizere ndiponso timapangidwa zipongwe pamzere takhalapo mapezeka kuti mwina tukalowa basi imene tanamizidwa basi chimaoneka kuti mwina kwangutsa mwina awiri atatu folo kuti idzaze koma adabwa kuti ndiye kuti pakangulowa awiri atatu awiri atulukamo awiri atatu awiri atulukamo mokhalanga kuti anthu aja angofuna mwina ukataya madzi abwere kenaka tidzapitiza ulendo amakhala kuti anthu aja anagwira umapezeka kuti kwakwera mabasiko ukafika mawa 8 koloko kumwina basi chimanyamuka chama basi 12 wani kumene mplanter ndenu zanu ni mdibiti umene uja zanu zimenda mwachangu ndiye ngati mudandaula inuyo kuli bwanji ife amene timamba tachedwa pamzere nkukachedwanso titalo mbasimo chifukwa kuti anamizidwa nanagwira menemo timamva bwanji ndenu mukamadandaula nona ngati kuti muzingodandaulira mu mtima chifukwa ndiye kuti zodandaulazo kwa Malawi ngati ine sizingamveke potengera umoyo umene ifeyo tiudutsamo. Ndichoke kunkhani imeneyo ndibwere pa nkhani yokhudza misonkho imene amwenye aunyanyala potengera zimene iwo aona. Ndiye ndinati ntelo nena kuti dziko kuti lilemere limadalira anthu amabizinesi kapena dziko limendetsedwa ndi anthu amabizinesi. Andinokumbuka bwino lomwe mbuyomo before masankho mudabwera kuno ku South Africa kapena munapita ku South Africa kumene munkatero mukakumana ndi ma investors mukakumana ndi amabungwe amaiko komanso ena onse amene amakuthandizani pa nkhani yachuma ndipo munkane kuti inu kungokuvoterani ndiye kuti nkhani ya forex ndi zina zotero ndiye kuti tiyiwale zidzakhala mchimake. Andimo makambaso molimbitsa mtima kuti na boma limene lapita chilamale Congress pata anthu akadaba ndalama koma adekeka ndalama inu mukudziwa ndipo munkatero nena kuti mukangulowa mboma anthu achimudzamanga ndalama zidzabwera ndipo akatenga ndipo akazisanza. Pano ndi miyezi 8 palibe chimene chikusongola. Utanthauza nena kuti nthawi zonse ukamfuna mkazi ukamachulutsa bodza amakhala mavuto chifukwa mavuto amene abwera pakati pathu ngati mene ndinokuganizira mavuto shesha dala chifukwa cha zolankhula zokambakamba. Ninafuna titengepo chiphunziro potengera kuti umaliwo pamawa ndina anthu oti munakhalapo ndina anthu oti munalamulirapo ndipo zinthu zina zake mukamafuna utenga boma osamachulutsa mabodza chifukwa mabodzawa namapangitsa kuti muzipatsidwa mayina ambirimbiri pakala government kapena balaba kapena misonkho government. Izi zichitika chifukwa cha mmene munkalonjezera ndiye chifukwa chonena tomwe asowa mtengo wogwira mwangutika kasi ndiye kuti nkhani sizitithera panopa ndi yamwenyeyi. Ndiye mwenyetu munthu ofunikira kwambiri kapena malonda ndi anthu ofunikira kwambiri. Ndiye mati ntelo nena kuti nthawi zambiri amatero kuti njovu zikamalimbana umanya ndi udzu. Panopa amene tupweteka amene tuvutika kwambiri ndife nzika za dziko la Malawi chifukwa upita kuoda ambiri akubwerera ndipo ndi kuti akazipeza zochepazo zokhalanso zodula zimene zoti mwenye saluza kalikonse amene muluze ndi kuti ndinu chifukwa pamene zinthu zikukwera mitengo mmalonjezano anu ndi chikhulupiriro cha Malawi zingopangitsa kuti zifike pawesi ngati mmene zafikiramo chifukwa panopa aliyense amene anali ndi chikhulupiriro cha boma lanu panopa anataya chikhulupiriro chifukwa mmene zinthu zikuyendera tikang'ana ku mitengo tikang'ana zaulimi tikang'ana mbali zonse zikhala zinthu zovuta. Nesa mwamva kale ambiri akudandaula unena kuti zinthu zambiri ngati kumbali ya zokolola nzochipa mitengo yapasi kwambiri koma kuti ndalama yomweyo yotsika yomweyo ndalama yomweyo yochepa kuti apite ku shop kuti apite akagule chinthu china chake ndiyokwera kwambiri. Just imagine kuti pero chimanga 15 kapena 2025 mukampeza tomato mmodzi 1000 ndio tomato mwili 2000. Just imagine munthu analima tomato miezi ili ochitata agulisa tomato mmodzi amupeza 2000 kapena 15 kapena 1000 dola atagulisa 500. Kuli bwanji munthu analima chimanga chaka chonse anikapo sofeteza zidamtengera nthawi pero lichaka ligulitse pa mtengo wa 1500 kapena 2025. Ndiye nthawi zonse munthu ukamafa mambani mkuti ugontha tere nzachidzikire kuti onse amene akuthandizana nanu uyendetsa bomali ndiye kuti nonse mwagontha mmakutu chifukwa ulira konse anthu aulirako mudziwe kuti mikuyu imene ya Malawi akuyisunga ndipo Malawi akakhumudwa amaonetsa opusa amaoneka opanda nzeru koma nzeru zake zimakaoneka pa ballot paper.
ndi kamu 2030 kuoneka ngati kutali ndipo mpano mudzaona chimene chinameta nkhanga mpala. Mukadakhala wena mukukundani mukadasintha mapangidwe anu a zinthu, chifukwa amene akuna mizani zokhudzana ndi njira imene mwayika kubzera ku MRA ngati kumene ndikotolera misonkho, chimene wamfuti authawa sichikhalanso chinthu cha nzeru kuti wina atenge legeni nkutenga ndodo nkumapita kumene kunde kuti mmisala. Ndiye chimene authawa mwenye ineyo singachitenge chinthu chopepuka, chifukwa chimene authawa mwenye ndiye kuti chimene choti ngakhale ine chidzandibwereka kumene ngati m'Malawi. Chimene timangufuna nungupempha kuti mayendetsedwe anu aboma komanso mukamalankhula zinthu zina muzisamalitsa chifukwa kuli mawa. Za misonkho zimene musayera nazo lerozi mudziwe mawa zidzakukhinyani pakosi. Amwenye mowaseweretsawa muzindikire kuti kumbuyoku na amenenso mmasayera nayo gemu munthu ayi achakwera kuti zinthu zambiri azibisa achakwera azooneka munthu olephera. Tsono game over muone kuti amwenye amapanga zotani ndipo apanga zotani. Koma kukwera kwa zinthu kumene zingakwere chifukwa mwenye sangaluze, wamalonda saluza, boma sililuza, oluza ni Malawi. Tikuona napovota. Mwakoma nonse mukhale ndi tsiku labwino. Langa dzina Mr. Besta Kanyama Paladwe, mfumu ya ndodo nkukhala kudzala nyama. Bye bye.